Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Sabuda havar Jatalong Forest angnam arlo Forest IB kikim kerangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok ke-ongdung atum dam pen Jatalong havar along long-e kesom asai dengpon. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum anerlo kesom tekang Forest IB along-e abangke haladak adunghet kedo achomang atum dampaksi ajo amat pridam daksi along-e do anta phur tekang-etlo. Bangso ahut ladak ke Karbi Anglong alongle kali, Meghalaya Ri Bhoi District Block 2 alongle pinak lasi asap ta laso alongle pipon thekthe, nelitum thi reng sitame chesongji pusi bangso ahut ningjepon rinti. Bangso aphuthak West Karbi Anglong District Deputy Commissioner asai hem DC Conference Hall along Sabuda along alam ke aphuthak KSA pen Deputy Commissioner angbong kachingki chethan asai dengpon. Bangso aphuthak KSA pen ardi dojot mate arsikjit pen Deputy Commissioner aphan tokjir alo pajir tekang lapen law and order pen ingsai serak nangji pusi Deputy Commissioner aphan pachinipon pusi ningjepon. DC asai hem along mate DC Conference Hall along nanghum vang-iklo lapen kevang athe abangke lalo isi sikjit alamthe, kedamtang niphai 12 arni hadak Sabuda habang along itum Karbi Anglong Autonomous Council pen development kepidam mate hadak border along kachingthur avarsai kepidam si IB kekimi foundation stone kepangnidam labangso a foundation stone otlangno atum ajo masi panghodet. Labangso aphuthak pensi nelitum dak vanglo. Lapen abangke ladak abangke isi abangke ningduk meme abangke lapulo, haladak kepahainodun atum, nelitum kachini ateng pulote Karbi Anglong along nangkedo Khasis atum pusi nelitum hala video along pen identify lo. Lasi ningduk abangke lapulo athe abatai batai alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Assam government aphan akoi kipiji development nangpipe, kachingthur avarsai nangpipe pusitame non kachingthur avarsai keklemdam along ta lasonsi a-otlangno nangchepaklang unrong. Pulotangte labangke ilitum aphan dak Karbi Anglong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphansi lake nangkapinrem binonglo pusi neli pudam. Hamren pen Daniel Inghi lapen Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.